tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg, thiab tsoom thawj coj txhua leej txhua tus. Kuv yog Paj Vaj Muas los yog niam Vam Kwm Muas, nyob rau lub nroog La Crosse no tau 40 tawm lub xyoo lawm. Kuv zoo siab tshaj plaws uas peb hnub no peb tau tuaj sib ntsib sib pom, muaj ntsej muag luag ntxwb ntxhi rov qab tuaj sib ntsib rau hnub no. Ua ntej no kuv thov tshwj xeeb ua tsaug rau niam Vam Leej Vaj los yog Maiv Tshua Lis, thiab tag nrho nej cov thawj coj ntawm lub Vaj Council of La Crosse, thiab nrog rau pab pawg committee uas nej siv nej lub dag lub zog, lub sij hawm, thiab nej tej nyiaj tej txiaj los npaj lub koob tsheej hnub no uas yog nej ua los pub rau lub zej lub zog los yog nej lub appreciation dinner hnub no. Lub ntsiab lus kuv yuav tuaj hais rau peb hnub no yog hais txog kev ua hauj lwm luam, hauj lwm sib pab. Txawm hais tias peb muaj tsawg tsawg leej xwb los nej cov tsawg no yog cov yuav khaws tau kuv cov lus, kuv zoo siab. Peb coob coob ces tej npam twb qw qw thiab ces ntshe twb yuav khaws tsis tau thiab. Ces txawm peb tsawg los kuv yeej txaus siab hlo. Lub ntsiab lus uas kuv yuav hais hnub no yog hais txog kev ua hauj lwm luam los yog volunteer work. Volunteer work nws yuav mold koj, yuav change koj, yuav influence koj to become a better person. Kuv yeej ntseeg lawm hais tias kuv yeej nyiam ua hauj lwm luam pab lub zej lub zog laj mej pej xeem. Thaum kuv nyuam qhuav muaj 14 lub xyoo xwb uas peb tuaj txog rau lub refugee camp Npab Vib Nais, kuv yeej ua hauj lwm thaum ntawd los txog rau niaj hnub no. Yog vim kuv txoj kev hlub, kuv txoj kev nyiam, kuv txoj kev ntshaw pab kwv tij neej tsa, lub zej lub zog laj mej pej xeem, tsis hais kuv haiv neeg Hmoob los yog lwm haiv neeg. Lub ntsiab lus los yog qhov definition rau lo lus hais tias volunteer work, nws hais li no: A person who freely agrees to sign up to do a charitable work, or a person who offered to work on behalf of others without any payment for her or his times and services. No na, txoj kev ua hauj lwm luam na. Yog yuav muab txhais ua lus Hmoob raws li kuv hais los yog kuv xav ces nws hais li no: Ib tug neeg twg nws yeej txaus siab hlo muab nws lub dag lub zog, lub peev xwm, lub laj lim tswv yim mus pab cuam rau ib tug neeg twg los yog ib pawg neeg twg raws lub siab ncaj ncees, lub siab dawb, siab zoo, lub dag lub zog, tsis hais txog nws tus nqi nyiaj los yog nqi zog li. Peb qee tus yeej muaj lub siab dawb siab zoo li kuv lo lus hais no. Peb yeej paub lawm hais tias txoj kev ua hauj lwm, peb yeej tsis qia dub peb lub dag lub zog lub laj lim tswv yim, vim yog txoj kev peb hlub neeg. Qhov no nws muaj nuj nqis heev. Koj ua tau ib yam zoo rau ib tug neeg twg los ib pawg neeg twg lawm, nws yuav muaj nuj nqis rau koj npaum li tus neeg uas koj pab ntawd ib yam thiab. Muaj ib tug Meskas nws lub npe hu hais tias Albert Pines, nws hais li no: What we do for ourselves dies with us. What we do for others and the world remained and is immortal. Yog kuv muab txhais ua lus Hmoob rau peb ces kuv xav hais tias nws hais li no: Yam peb ua rau peb tus kheej xwb ces yuav tuag nrog peb mus. Yam twg peb ua pab lwm leej lwm tus thiab lub ntiaj teb, nws yuav nyob mus ib txhis tsis ploj. Kuv ntseeg hais tias peb lub siab zoo, lub siab ncaj ncees, peb lub dag lub zog pab laj mej pej xeem ces zoo nkaus li lo lus no ntag. Tes dej num, volunteer work, yuav pab tau rau kuv, tau koj li cas? Kuv muaj rau nqe raws li kuv yuav hais nram no. Ib, volunteer work yuav pab tau rau peb tu kheej kom peb paub hais tias peb no yog leej twg tiag, uas peb tsis kheev paub hlo li. Thaum peb paub hais tias peb yog leej twg lawm tiag, ces thaum ntawd peb thiaj li paub peb lub niam peev xwm thiab peb hais tias peb muaj limits. Ib qho good example, uas thaum peb paub hais tias peb yog leej twg lawm, thiab peb paub peb tes dej num lawm ces nws zoo li no. Zoo nkaus li peb mus ncaws pob nyob rau lub dune. Koj yuav tsum paub koj qhov position, yuav khiav li cas, koj qhov strategy, yuav los tiv thaiv lub pob, muab lub pob ntawm lawv leej lwm tus yog li cas tiag. Tiam sis yog koj tsis tau paub koj tus kheej meej thiab koj tsis paub koj tes dej num, koj yuav run all over the field, yuav ua rau koj tsaug leeg los yog tsis muaj zog tas lawm. Thaum lub pob los ze koj, gives you a chance, thaum ntawd ces koj twb tsis muaj zog mus muab lub pob lawm. Tsis tas li ntawd, koj tseem mus phoom koj cov teammates, ua rau lawv twb tsis pom qab khiav mus muab lub npoo tag nrho thiab. Nqe ob, volunteer work yuav ua tau rau koj rau kuv paub coob leej ntau tus neeg, thiab coob leej ntau tus neeg ntawd yuav paub koj. Koj yuav muaj connection zoo, yuav muaj kev cog phooj ywg zoo. Thaum koj xav nrhiav laj kam, nws yuav yooj yim rau koj. Koj xav cog kev phooj ywg, nws yooj yim rau koj. Thaum koj ho xav ntshaw los ua ib tug thawj coj los nws muaj tus ntaus thawj thiab yuav muaj ib pab txhawb koj lub dag lub zog. Meskas yeej muaj ib lo lus hais koj thiab kuv yeej paub lawm yom, nws hais li no: It's not what you know, it is who you know. Puas yog yom? Yeej li ntawd lauj, puas yog? Yog peb sawv daws paub lawm hais tias thaum koj muaj ib pab neeg txhawb koj, koj muaj phooj ywg zoo, kev ua dab tsi koj muaj zog ua, koj muaj siab ua, koj muaj neeg txhawb koj, qhov no yog ib qho zoo heev. Qhov no yog ib qho very good example rau peb cov niam tsev. Thaum ib tug niam tsev thov koj mus pab nws ua mov yom, koj yeej xav tias hais cug mov xwb kuv yeej keej txaus lawm yom, it's a piece of cake. Okay. Tiam sis thaum koj mus txog ntawm tus niam tsev ntawd lub tsev, koj tseem mus ntsib tau ib co niam tsev uas lawv lub tswv yim tseem qoo tshaj koj lub, lawv siv lub lauj kaub los yog lub tsug loj tshaj uas koj tsis kheev pom, cub tau mov sai tshaj ntau tshaj, siav tau tseem zoo nkauj tshaj thiab noj tseem qab tshaj koj cov lawm thiab. Ces txhais tau hais tias peb kev ua hauj lwm mus pab ib tug neeg twg, qhib hlo peb lub siab mus pab. Yam peb pab ntawd tsis nkim zog li, vim hais tias peb tseem kawm tau ntau tshaj los pab peb lub neej los yav pem suab. Nqe peb, volunteer work yuav pab tau peb kawm xyaum ua hauj lwm zoo, kawm paub txog txoj kev li dej num, kev ua dej num ua ke kom sib haum xeeb, kev txawj xav, kev txawj sib zam, kev txawj hais lus, kev daws teeb meem, thiab paub hais tias qhov beginning thiab qhov ending yog dab tsi tiag. Thaum koj yog ib tug servant leader, koj yuav tsum yog thawj tug qhev, koj yuav tsum yog tus mus qhib lub qhov rooj ua ntej. Tsim nyog koj khaws khib nyiab los koj yuav tsum tau khaws. Koj yog tus nyob tom qab tus vaj tus tsev thiaj kaw lub qhov rooj thaum cov neeg mus tas lawm. Thaum peb yog ib tug thawj coj los yog peb yog ib tug uas peb tsev neeg xaiv peb, peb yeej muaj ib lub kaus mom ntoo, tiam sis kom peb nco ntsoov hais tias That hat, it's only for certain time. Peb tsis yog yuav ntoos lub kaus mom ntawd dua ntu hmo ntuj thiab txog pawg neeg twg los peb yuav ntoos lub kaus mom thawj coj. Yog thaum, qhov no yog ib qho good example rau peb. Senator Mis Muas tau hais ib lo lus hais tias, thaum koj yog ib tug thawj coj, coj ib pab neeg nrog koj ua hauj lwm, ces zoo nkaus li ib pab noog no na, bird, noog. Koj yuav yog thawj tus noog yuav ya, koj yuav tsum paub hais tias koj yuav ya rau seem twg, thaj chaw twg thiab lub zoov twg koj thiaj yuav tau noj tau haus. Koj yuav tsum paub koj cov directions kom zoo tshaj lwm tus noog, koj pab noog tom qab koj ntawd thiaj li yuav tsis tsaug leej ntxuaj tim lawv koj qab. Yog thaum koj yog ib tug zoo thawj coj paub txog koj cov directions, koj tes dej num zoo lawm, ces koj pawg neeg ua hauj lwm nrog koj ntawd nws yuav tsis qaug zog ua hauj lwm rau koj thiab lawv koj qab ib yam nkaus. Nqe plaub, volunteer work, yuav pib, yuav qhib lub qhov rooj rau koj rau kuv xyaum ua tes dej num uas peb nyiam. Yog peb xav ntshaw sawv los ua ib tug thawj coj rau peb tsev neeg, peb yim neeg, peb xeem, yuav kom peb paub hais tias peb yog ib tug zoo thawj coj, peb yuav tsum muaj lub niam peev xwm ua kom rau lwm tus muaj kev npau suav, xav kawm thiab paub ntxiv, thiab muaj lub siab nqis tes pab koj tiag. Yog koj qhov actions inspire others li no ces txhais tau hais tias txoj kev ua hauj lwm luam pab tau koj mus ua ib tug neeg paub tab lawm tiag. Kav Zog Thoj uas yog ib tug school board nyob rau pem Minnesota tau hais ib lo lus li no: Thaum koj yog ib tug thawj coj, koj txhob khiav ceev ceev, nco ntsoov tig saib rov tom qab. Thaum koj ntsia rov tom qab, tsis muaj neeg lawv koj qab los yog only a few, ces txhais tau hais tias you are just taking a walk, not leading. Nqe tsib, volunteer work. Thaum koj tau lees ib pab neeg twg los ib tug neeg twg hais tias koj yuav pab nws ua ib tes dej num, rau siab ntso ua koj tes dej num, yog koj ntseeg hais tias qhov koj ua ntawd yeej ncaj ncees thiab it's for a good cause, thiab tsoom laj mej pej xeem feem coob yeej pom zoo hais tias qhov koj ua ntawd yog lawm, ces rau siab ntso ua koj tes dej num, txhob tso tseg, vim hais tias txog thaum kawg nws yuav qhia tau hais tias qhov koj ua ntawd yog li cas tiag. Nqe rau, volunteer work, kev kawm tshawb tawm qhia tau hais tias volunteer work yog ib qho kev pab rau peb tus kheej kom peb noj qab haus huv. Vim hais tias thaum koj pab tau ib pab neeg twg los ib tug neeg twg ua tau ib yam zoo, nws yuav ua rau koj kaj siab, ua rau koj ntseeg koj tus kheej, ua rau koj zoo siab. Ces qhov no yuav ua rau peb zoo siab rau peb tus kheej. Thaum peb zoo siab lawm, peb yuav roj ntsha khiav zoo, peb yuav noj qab nyob zoo. Qhov no ib qho quote kuv muab los: A servant's leader is not about securing power or gaining control over others. A truly great leader is hard to find, difficult to part with, and impossible to forget and replace. Kuv lo lus xaus hais txog peb ua hauj lwm luam, muaj ntau yam koj thiab kuv yeej pab tau. Thaum muaj yam yau peb pab yam yau, thaum muaj yam loj los peb pab yam loj. Thaum ho tsim nyog hais tias koj thiab kuv rho nyiaj rho txiaj qee ntawm peb tsev neeg los pab ib pab neeg txom nyem, ib tug neeg txom nyem los peb yeej tau ua lawm. Vim hais tias Txoj kev sib hlub sib pab yeej txhua yam. Kuv txiv tau hais ib lo lus rau kuv hais tias, peb ua neej nyob peb muaj ob lub siab. Ib lub, it's an evil heart, lub siab phem. Ib lub yog lub siab ncaj ncees siab zoo. Tiam sis yog koj cia koj lub siab zoo ntaus koj lub siab phem ntawd ntau zaus tshaj, ces txhais tau hais tias you are decent human being. Txhob cia koj lub siab phem ntaus kom yeej koj lub siab ntau tshaj. Tsis tas li ntawd, kuv txiv qhia rau kuv hais tias, thaum koj muaj lub laj lim tswv yim zoo nyob rau koj lawm, txhob qia dub hlo li, yeej meem nthuav rau lwm leej lwm tus kom lawv paub. Nws tsis pluag txog koj li, koj yim muab rau luag koj yim tau ntau rov qab los. Kawg no, kuv thov ua tsaug rau kuv txiv kuv niam uas yog Nais Koom Txiaj Lwb Vaj tus muab txoj sia pub rau kuv, kuv niam pog txiv yawg uas yog Colonel Caiv Yaj Muas, nws yug tau kuv tus txiv uas yog Vam Kwm Muas. Kuv thov ua tsaug rau kuv tus txiv Vam Kwm Muas uas nws yeej ib txwm txhawb kuv, pub kuv ua txhua yam li kuv lub siab ntshaw, tiam sis yuav tsum yog yam tseem ceeb thiab yam uas yog xwb. Ces nws yeej txhawb kuv, es yog tsis muaj nws txhawb kuv npaum no ces kuv yeej tsis zoo li hnub no nyob qhov no thiab. Es kuv thov ua tsaug rau nws, thov peb sawv daws npuaj teg nrov nrov ua kuv tus txiv tsaug yom. Peb ua neej nyob na, ib nkawm niam txiv twg, tus niam ua hauj lwm tus txiv yuav tsum pab npaum ntawd, tus txiv ua hauj lwm los tus niam yuav tsum pab npaum ntawd, koj thiaj yuav ua tau ib tug qauv zoo rau lwm leej lwm tus. Thov kom Huab Tais Ntuj tsom kwm thiab foom koob hmoov rau peb txhua leej txhua tus, kom peb muaj kev noj qab nyob zoo, muaj kev sib hlub sib pab sib fwm rau lub xyoo tshiab 2022 yuav tuaj tom ntej no thiab kom mus tsis tag tsis kawg. Thov ua tsaug ntau.